Wunpawng sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ni? Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC Muna Kyik Hkai Magam Dap kaw nna, KBC Nsen Muna Online TV lamang hpe shapoi ya nga ga ai. Ya ten kaw na, 2017 ning, April 28 ya shana na shiga lamang ni hpe, ngai Shayi Lahkri Jabim Ra hte, ngai Shadang Bau La Doi hku nna hti shana tang madun mat wa na re. KBC Shamai Shatsai Sasana Magam Dap shiga. KBC Shamai Shatsai Sasana Magam Dap hte CPI Community Partner International ni kaw nna, woi awn galaw ai mayat maya hkam ja lam hte gender based violence sharin hpawng hpe, 2017 ning April shata 21 kaw nna 25 ya laman KBC Ginjaw Lung hta galaw lai wa sai. Sharin hpawng hta Waimaw ginwang kaw na marai 15, Hkakhu ginwang kaw na marai kru, yawng 21 tup rai nna, sa du sharin hkam la ai ni gaw, tinang a mare buga kata shangai chyinghkai ai lam hta, tatut galaw nga ma ai ni re lam chye lu ga ai. Sharin ya ai lam ni gaw, ma hkum ten hkan nang hkan sa na lam, shangai chyinghkai ngut ai shaloi hkan sa ra ai lam ni, ma chyangai hpe gawn lajang ai lam, ma manau gang ladat ni hte shinggyim num, shinggyim la ahkaw ahkang hte seng ai lam ni hpe sharin ya ai re lam, lit hkam sara N-gang Awng Naw hku nna chye lu ga ai. Sinna hkran Chyu Rum Sasana shiga. KBC Sinna hkran Chyu Rum Sasana masing hte mabyin lam ni hpe KBC amu madu Rev. Doctor Hkalam Samson hku nna tang shana mat wa na re. Mungdan kata, mungdan shinggan, shara shagu de nga ai, anhte KBC nawku hpung masha ni sha n-ga, Jinghpaw Wunpawng sha ni yawng hpe, anhte Karai Kasang gaw shi aten hte shi bungli galaw nga ai, ngu ai sakse hpe mu lu ai. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni mungdan masum kaw nga nga ga ai re. Miwa mung de nga ai Jinghpaw Wunpawng sha ni, Myen mung kata kaw nga ai Jinghpaw Wunpawng sha ni, India mung de nga ai Jinghpaw Wunpawng sha ni hku na anhte dai ni nga ga ai re. Anhte mungdan n bung ai majaw nga ai, ndai n bung ga ai. Rai timung, anhte a tsun shaga ai, htunghking, maumwi, labau, maren sha re. Miwa mung de gaw communist a npu kaw, tinang Kachin re ngu ai hpe identity ndai hpe, shanhte ni ngang ngang, shanhte dai ni gawgap nga ma ai. Myen mungdan gaw hpyen asuya up hkang ai kata kaw re. Rai timung, anhte ndai kaw nga ai Jinghpaw Wunpawng sha ni mung, tinang Kachin re ngu ai identity ndai hpe, tinang gawgap nga ga ai. Dai hte maren, Gala mung kaw nga ai, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni mung, tinang democracy mungdan re, dai kata gaw shanhte Kachin Jinghpaw re ngu ai identity ndai hpe shanhte ni gawgap nga ma ai re. Rai yang gaw, anhte ndai Myen mung kata hta nga ai Jinghpaw Wunpawng sha ni gaw malawng gaw Hkristan rai sai. Miwa mung de nga ai ni mung anhte malawng tsalang shadam 70 ram gaw Hkristan rai sai ngu lu tsun ai. Rai timung, anhte Gala mungdan kaw nga ai, anhte Jinghpaw Wunpawng masha ni gaw, Hkristan garai n law shi ai. Rai timung, shanhte ndai Jinghpaw laika hpe grai ra sharin mayu ai lam, dai ni anhte chye lu ai. Ndai ginra de shaning 30 ning ram kaw nna, Jinghpaw laika sharin ai hku htunghking hku nna anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ningbaw ningla ni law law mung sa gawgap galaw da sai lam ni hpe anhte mu lu ai, tu pru tu wa ai, si ni hpe mung anhte mu lu ai. Ring yat ndai aten hta gaw anhte ndai, Gala mung de nga ai Jinghpaw Wunpawng sha ni, dan na anhte de gaw, SDS ngu ai, Singpho Development Society ngu ai ramma ni woi awn ai uhpung ni hte anhte dai ni bungli langai mi hpe jawm galaw na matu myit da ai gaw, galaw nga sai gaw, ndai Jinghpaw laika sharin na masing re. Dai loi gaw anhte KBC hpe Jinghpaw laika sa sharin na matu, shanhte ni yawng myit hkrum na saw shaga ai hte maren, dai ni anhte dai de pru sa saga ai, ya marai 14 shata mi laika sharin nga masai. Ndai kaw anhte du ai shaloi, ningru du ni, dan na SDS hte ndai lit nga ai ningbaw ningla de hkrum shaga ai shaloi, Karai Kasang bungli galaw lam sakse langai mi gaw, anhte shanhte ndai ginra de nga ai, ndai mungdan kaw nga ai ni, Jinghpaw laika hpe grai sharin mayu ma ai. Ndai de nga ai hpunau ni gaw malawng gaw bukda re, nat mu jaw ma ai. Rai timung, shanhte ndai Anhte KBC laika sa sharin jang gaw, shanhte hku nna, Yesu Hkristu a kabu gara shiga lawm wa na hpe shanhte ni tsang ai ni nga ai. Rai timung, shanhte yawng myit hkrum ai gaw, Jinghpaw laika chye yang rai sai, makam masham gaw hpa mi kamsham makamsham, KBC ni la sa Yesu gaw anhte kam timung n shut na re ngu ai, shanhte myit hta kamsham ai lam hpe wa mu lu ai. Ya anhte KBC kaw na ndai magam bungli hpe, ya anhte galaw hpang sai hku re, kabu gara shiga de sasana dap kaw na woi awn let, ya dai ning kaw na gaw anhte hpang sai, ya shaning shagu, anhte ni hpang wa na re, laika mat yang, amyu mat wa ai ngu ai sakse gaw, dai ni, India mung kaw nga ai anhte Jinghpaw ni hkam sha nga ma ai re. Dai majaw shanhte ni gaw amyu n mat u ga, laika ndai hpe chye ra ai nga majaw, dai ni asuya bungli galaw ai ni, salang ni, ndai hpaji chye ai ni, n chye ai ni, yawng kaji kaba mahkra, ndai Jinghpaw laika hpe sharin la na matu, dai ni shanhte ni myit makun let hpang nga saga ai, anhte mungkan shara shagu de nga ai, Jinghpaw masha ni mung, kyu hpyi myit dum ya ga, anhte ni mung tinang a laika hpe n mat hkra, tinang gara mungdan mi du ting, tinang kadai re ai ngu ai hpe gaw, galoi mung gaw gap shangang ga, ngu nna ndai report hte hpawn shana dat nngai law, chyeju kaba sai. Hpyen yen kyem kata na ma ni a matu, shata mi kyem galaw nga ai shiga. KBC Ginjaw hte SEEBYN, Socially Engaged Ethnic Buddhist Youth Network, Hita Myitta Emergency Response Group ni woi awn ai shata mi kyem hpe, 2017 ning April 25 ya kaw nna, May shata 25 ya laman, Myitkyina Janmai Kawng myi nmu jawng hta galaw nga ma ai lam chye lu ai. Dai kyem hta, Myitkyina ginwang kata na IDP kyem 12 kaw na ma ni marai 72 shang lawm nga ma ai lam, yaw shada ai lam gaw, ma ni shada da tsawra myit grau rawng wa na matu, ningmu kaja chye mu chye myit ai ma ni tai na matu, myit ningma lu ai ma ni hpe shanhte a asak hkrung lam kaja galai shai wa lu na matu, ma ni hpaji hpe grau tsawra nna, tinang a amyu hte mungdan gawgap ai hta shang lawm lu na matu, simsa lam ngu ai a lachyum hpe ma ni grau nna chye lu na matu, yaw shada ai re lam, lit hkam sara num Gaw Lu Htoi Ra hku nna tsun ai. Sharin ya ai lawng lam hte sharin sara ni gaw, Sara Ku Ye, simsa lam hte football class, Sara Nang Hkam Lau Lan, diversity, origami, Sara Num S Lu San, life skills, Sara Htingnang Yaw Dan, music, Sara Num Lahtaw Pan Nu Awng, social games, Sara Hpau Yu Seng Lat Naw, Gawdin hte PT, Sara Num Lu Seng, ka manawt, Sara Htoi Awng, hkrang pan ka, drawing ni rai ma ai lam shiga na lu ga ai. Washington KBC masum ning hpring chyeju shakawn hpawng shiga. Washington Jinghpaw Wunpawng Buga Hpung, WKBC a masum ning hpring chyeju shakawn hpawng hpe, 2017 ning April 22 ya shani hkyen mare, Pentalik nawku jawng kaw galaw lai wa sai lam chye lu ai. Ndai chyeju shakawn hpawng hta KBC USA a ningbaw Rev. Doctor Jum Maw San Awng hte amu madu Rev. Du Re Zau Hkawng Yan mung sa du shang lawm nhtawm, hpung masha ni hpe Karai mungga hte n-gun jaw da lu sai lam, laksan manam hku nna American Hkalup Hpung Ginjaw a Evergreen Association ningtau ningbaw Rev. Doctor Marcia Patton, Special Assistant for Southeast Asia and Japan, ABC USA kaw na Rev. Doctor Paul D. Ekta yan mung sa du chyeju shakawn n-gun jaw mungga tsun shaga shang lawm lai wa sai lam shiga na lu ga ai. KBC Hkristan hpaji magam dap ni Japan mungdan de du sai lam shiga. Japan mungdan du nga ai hpung masha ni hte sa du hkrum tsup let hkaja hkrum lam hkawm sa ai KBC Hkristan hpaji magam dap komiti ni marai 20 jan gaw, Japan mungdan de angwi apyaw du sai hte, hpung ningbaw ningla ni kabu gara hkap tau la ma ai lam shiga na lu ga ai. KBC num magam dap ni Hong Kong de du nga sai lam shiga. Hong Kong de hkaja hkrun lam hkawm sa ai KBC num magam dap komiti ni Hong Kong mungdan de angwi apyaw du sai lam shiga na lu ga ai. Myitkyina ginwang ni mali nmai de laru hpyen hkrum ai ni hpe wa karum ai shiga. 2017 ning April shata 9 ya shana de nbung laru kaba wa ai majaw, nta 116 hten za mat ai rai nna, tsinyam hkrum hkra nga ai Mali Nmai Buga Hpung, Hpung Sui Yang mare de, Myitkyina ginwang hku nna wa du karum kahtau nga ma ai lam na chye lu ga ai. Wa karum ai lam hta, ginwang amu madu, ningtau amu madu, kasa hpa-awn ni woi awn ai hte, jaw rap, buga hpung 10 kaw na shawa n-gun marai 61 hte rau, karum kahtau arung arai, nta gap arung arai, malu masha ni hte hpawn, du lung wa nna, Sumpra Bum ginwang hku nna hpaw da ai zinlum hpung komiti ni hte bawng ban let galaw nga ma ai lam, dum nta bai gaw gap ai lam hpe madung dat galaw nga ma ai lam, bai gap ai nta ni gaw hpun kawa hte galaw na rai tim, galup ai hpe gaw hpri sut hte galup ya na re lam, hpri sut pa 7000 daram ra kadawn nga ma ai lam, ginwang ningtau amu madu Rev. Layaw Dau Hawng shiga jaw ai hku nna chye lu ga ai. Uru Sengmaw ginwang, Lab School sharin hpawng shiga. Uru Sengmaw ginwang Hkristan hpaji magam dap kaw na woi awn ai hte, Lab School sharin hpawng hpe, 2017 ning April shata 23 kaw na 29 ya laman Supra buga hpung kaw galaw nga ma ai lam chye lu ai. Dai hpawng hta buga hpung 25 kaw na hpung jawng sara sara num ni marai 97 sa du sharin hkam la nga ma ai lam, sharin sara ni gaw Sara Sumlut Nawng Lat, Sara Num Jaw Seng Htoi, Sara Num Nawn Yawng, Sara Num Naw Ming Seng Noi, Sara Num Seng Yi, Sara Num Ja Awn Lu, Rev. Mang Shang Hkaw Ting, Sara Lashi Sut Awng, Sara Num Hpau Gyi Roi Ji ni rai ma ai lam shiga na lu ga ai. Uru Sengmaw ginwang magam gun bungli galai ap hte chyeju shakawn kyupyi hpawng shiga. Uru Sengmaw ginwang a 2017 2021 mugun ladaw magam gun ni hpe bungli galai ap ya ai handover hpawng hte ginwang a matu laksan akyu hpyi la ai lamang hpe April shata 26 ya shani ginwang ginjaw rung kaw galaw ma ai hta, KBC kaw na Rev. Lama Yaw mungga hte sa du n-gun jaw lai wa sai lam, shiga na lu ga ai. Naga hpunau ni Uru Sengmaw ginwang rung de jinghku wa jahkrum ai shiga. Uru Sengmaw hte ni dik ai Hkandi mare na Rev. Pa Hka woi awn ai hte, dat kasa marai mali gaw 2017 ning April shata 27 ya shani Uru Sengmaw ginwang rung de hpunau jahkrum lung wa ma ai rai nna, ginwang ningtau ningbaw Rev. Sumlut Hawng Hkawng, amu madu Rev. Saw Lang Hkaw Bawm hte ginwang magam gun ni hte wa du hkrum tsup ma ai lam chye lu ai. Naga hpunau ni hku nna, htunghking ritu lahkawng hte Naga du ni a hkring rai nga ga ai Guptu Ru hte lawai nba langai wa kumhpa ma ai lam, Naga hte Jinghpaw ni gaw nat jaw prat kaw na hpunau majing hku nga ga ai hte maren, Hkristan prat hta grau grau nna myit mahkai ngang na matu jinghku jahkrum lung ai re lam chye lu ga ai. Wunpawng myu sha kani nanghpam ninghkap nhtoi shiga. Wunpawng myu sha kani nanghpam pat jasan masing jum hpajang komiti kaw na woi awn ai hte, 2017 ning April shata 25 ya shani gaw, mungdan ting na Jinghpaw Wunpawng myu sha ni nga pra ai ginra, myu mare shagu hta, kani nanghpam ninghkap nhtoi, Kachin Anti-Drug D-Day kyu hpyi hpawng lamang hpe galaw lai wa sai lam chye lu ai. Galaw ai lamang ni gaw, nawku hpung shagu na hpungwoi ni woi awn ai kyu hpyi hpawng, lusha gam kyu hpyi ai lam, pat jasan mahkawn shingjawng ai lam, gawdin ginsup shingjawng ai lam, hkaw tsun hpawng galaw ai lam, yu ngwi pyin-ra galaw ai lam, ga tsun shingjawng poi galaw ai lam, sumla madun gawk galaw ai lam, lam ntsa yan dinghkrem nna, pyandau sharawt marawn jahtau ai lam ni hku nna galaw lai wa sai. Ginra hte ginra galaw ai lam hta, Myitkyina, Sama hte Waimaw ginra ni gaw shata pru manau wang kaw, Htingnai ginra de Namti, Mugau, Namsheng, Hupin, Samaw, Munyin mare ni kaw, Lashaw ginra ni, Lashaw Hkalup Hpung nawku jawng kaw, Kutkai ginra ni, buga hpung 26 kaw, Mungmau ginra ni, buga hte buga hku, Hpakan ginra ni, Mawan Chyauk Tai Gawdin pa kaw, Laiza ginra ni, Sinpraw Majoi Manau Wang hte Jahtu Bum, Munglai Hkyet, Jeyang, Hpyen Du Shalat Jawng, Pa Jau Bum, Hpum Lum Yang, Dumbung, Hpalap Bum, Maga Yang, Masat Shadaw 6, Masat Shadaw 8, Hkau Shau, Maija Yang ginra, Seng Mai Pa, Win Hkam ni gaw Maija Yang gawknu kaw, Hkahkum mung ni N-gumla mare kaw, Danai ginra ni Awnglawt hte Danai mare kaw, Manmaw ginra ni Nmawk buga hte Ebyu buga kaw, Chihpoi ginra ni hta galaw ma ai lam, mung myit sinli ga Mandung mare kaw gaw, Hpunau, Palawng, Miwa, Sam, Lisu ni mung shanglawm ai hte, Lutdaw amat, Daw Nan Mu ni mung hkaw tsun ai hku shanglawm ai lam chye lu ai. Ndai Wunpawng myu sha kani nanghpam ninghkap masing masat nhtoi gaw, 2014 ning hta Wunpawng myu sha ginra shagu na salang ni, nawku hpung shagu na hpung woi sara ni, bawngban jahkrup nna, kani nanghpam hpe Wunpawng myu sha ni a hpyen madung hku, Karai atsam hte mung shawa n-gun hte jawm gasat hpang wa ai nhtoi hpe masat ai re lam, dai ning gaw mung shawa ni mung grai myit su myit rawt shanglawm ai hte, shara 60 jan kaw grai awng dang ai hku galaw la lu sai lam, shiga na chye lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC nsen mu na online TV lamang hpe hkap yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe grai chyeju dum ga ai law.